Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Uti Ulfita. Di video ini saya akan membuat obat batuk alami dan bahan-bahannya juga mudah didapat di dapur ya. Bahan-bahan yang pertama, 1 buah lemon, madu. Di sini saya menggunakan 1 saset madu, air hangat, 1 gelas, sendok, pisau gunting. Langkah membuatnya, pertama-tama kita potong buah lemonnya dulu. Saya hanya memerlukan buah lemonnya setengah aja ya. Lalu kita peras buah lemonnya, karena di sini kita hanya mengambil airnya saja. Perasan air lemonnya kita gunakan hanya 1 sendok teh aja ya. Di sini boleh juga menggunakan jeruk nipis, tapi saya menggunakan lemon. Kita masukkan perasan lemonnya ke dalam gelas dan kita masukkan air hangatnya. Kita masukkan madunya. Kita aduk-aduk ya. Nah, ini dia obat batuk alaminya. Minum selagi hangat untuk merasakan khasiatnya pada tenggorokan. Khasiat dari obat ini, kalau jeruk lemon atau jeruk nipis ini bisa dikombinasikan dengan madu untuk meredakan gejala batuk. Dan rasa manis yang ada pada madu bisa memicu produksi air liur dan lendir untuk melembabkan tenggorokan. Obat ini diminum 3 kali sehari agar batuknya cepat reda dan hilang. Inilah tips dari saya. Mohon maaf jika ada kesalahan. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.